Al-Hasib Hisab Lobibam Mapu Darekona Quran da Sumna Haibiri Amasung Allah Namatik Jabani Hisab Lobibad Nungsiba Nausum Allah Ta'ala na Kanagumba Amagi Arunba Afonga Punna Kangbi Ay Koina Pukningna Ning the Ning Bada Faluk Bakuding Quaidagi Hano Mahang on the Tungi Amasung Madu Hisab Tau Sinbi Quaidagi Han Bakanagumba Amagi Tabakti Mahaki Nung de Togli Batauri Badune Bangi Tabak Tawang Kuding Mag Mangway Nabado, two Nabu Oidavisu Natraga Tabnabu Oidavisu Nungi Tawin Singi Kongset Amalay Pumnamaki Hisab Allah Gimanag the Lay, Maramasina Pumnamak Mahaki Chupli Gimakad Laybet Quran da Asumna so Haibiri Tangai Sen Namag Aikoi the Makoi Halakane Aduga Tangai Sen Namag Aikoini Hisab Lobigani Makoibu Nungsiba Mahaki Bichar di Kwaidagi Chumbani Quran da Asumna Muka Haibiri Amasung Hangam Maru Amaga Manaba Tawkibal Afaba Natraga Fataba Fauba Aikoina Putok Pigani Hisabda Aduga Aikoina Matik Jabani Hisab Yengba Oibada Nungsiba Allah Ta'ala gi Matik Magun Taibang Sida Mahaki Kusin Taurang Mahaki Bichar Mahi Natraga Dandi Pumnamakasi Sakang Basingno Allah ge Pauzel Singbu Yamna Chaksinno Luna Lose Amasung Injay Quran da Asumna Haibiri Makoi Singadu Allah ge Pauzel Tung Haliba Masung Mahaku Kiri Bamsung Makoina Ikide Kanamatabu Allah Natana Amasung Allah Namatik Javani Hisab Lobibada Nungsiba Al-Hasib ka art si Chapchan Op sufficient Haiba Sudi Quran da Sumna Haibiri Allah na Chapchan Oktabra Mahaki Manaigi da Makta Amasung Makoi Fataba Tigan Basingna Hotnai Nangbu Allah Nataba Makoina Ningli Makal Matilgi Lai Singi Tongambagi Matik Magun Singa Loina na Kihanaba Amasung Allah na Lamuk na Hanbikraba Mapap Marangi Matung Inna Mahaki Damakta Kaanaba Lairoi Lamzing Binaba Maram di Achumba Chapchaba Lamzing di Allah Haktagiri Mangon da Amapa Kuding the Gisengi Allah di Akhang Bani Pot Pum Namaki Quran da Sumna so Haibiri Mahaki Sasanni Nung Madolatia Amasung Prithibida Amasung Allah na Sakini Pot Pum Namaki Matakta Amasung Allah na Hengad Hanbi Lemjing Achumba Lambi the Kongfam Nabasingi Punsigi Mikup Singbo Allah gi Zikar the Purakrabasing no Masadagi Kari Tokiba Masada Kari Changlakhiba Pumnamak Hisable Iman gi Ser Falado Uful Marik Amata Hindok Henzil Leite Makoina Masagi Hisab Masana Pizay Hisab Allah Ta'ala na Laura Besu Isagi Hisab Pibati Isanani Kanagumani Hisab Mikup Sing the Pi Maran Mapod Far Basing na Maron Tokta Bado Masagi Makong Makut Lepang Ning To Magi Mari Lane Basing no Magi Hisab Pirakani Hayeng Haserda Fazilat Kanagumba Aki Akang Belairaba Sagol Sel Numitagi Horaga Humputarak Nong with the Solava Amasung Humputara Mathoi Subado Habi Al-Hasib Hairaba Numitareni Ahinung till Animakta Lep Traba Mahaki Aki Akang Pumbo Manghan Bikigane